Cas yog tias kuv tsis yoog kuv sab tes, kuv sab tes ntev yam tsis nrov piaj mus. Mob mob. Thov txim na, au tsis au ntsia. Cas yog na. Kab npauj, yog zog twb. Yog twb ua tsis tau li. Kab npauj los pov tes kom ncauj. Koj luag, koj luag, kuv twb tsis luag, koj luag kiag kuv luag. Yuav teg tiag. Lawv ntaus tsuag tib teg na, lub ntsej muag ua no tib teg. Tiag tiag lawm. Tsis, cov khw kab txwv luaj ne. Cov khw kab txwv luaj ne. Tus koj pheej lub ntsej muag zoo zoo hluas lawm. Los Yaj Yuam, los, los Yaj Yuam. Kuv thiaj koj tias muab me ntsis xwb. Los kiag, los zaum kiag, zaum kiag, zaum kiag, zaum kiag. Charlie thiab Nuj nkawd, Charlie, Charlie tias Charlie mob mob no yog. Charlie mob mob ces pab tsis tau. Kuv tseem thaij video koj txhob los hla hla kuv koob mas Kub Laim, kuv thaij video qhov twg koj tab ntawm tas li ne Kub Laim ne. Tsis yog neb xov tooj nrov nrov los yog cas? Lam nrog peb noj no xwb. Peb tshooj YouTube tsis muaj neeg saib, peb tsis muaj nyiaj yuav ntau ntau qab noj. Tsis qab ntsev as, rau ntsev rau mas. Rau ntsev rau mas, kuv twb tias kom kuv twb nqa ntsev los lwm nyob koj xwb tiag na. Koj Kub, es cas koj tseem rau zaum puab dab laug kem nyab deb no na, kem niam dab laug deb na. Tej tug muam no tseem los zaum kem nyab thiab nus nkawd thiab. Nus tseem muam tseem kom nus mus tod xwb, muam tsis kam khiav li na. Tshaj koob koj tias ua. Tau kiag, tau kiag lub siab es twb yog nej cov niag cag xwb ne yom. Paj Kub, yog koj tsis xav zaum ti dab tshaj ces koj pauv chaw peb yuav zaum ti ti kuv thiaj tau zaum. Khiav los tom no. Paj Kub, khiav tod los. qhov tias nyab nyab ne, koj muab nws keb qhais, koj muab nws pauv, nws nug tias koj muab pauv keb qhais. Tag koj tsis ntshai, koj kuj tsis ntshai tham kuj los, koj zaum ntau na. Koj tshaj muab lub qhov cawv, koj cawv na, koj txav kom koj tus laus. Thaij saud. Tseem ua tus yeej nraug tsawv thiab, tsis muaj tsawv thiab, thaij lawv tsis nkauj lawm. Nej noj fawm ces tso fawm rau, tso fawm rau ces leej twg noj tsawg pob ces tso tsawg pob. Twb hais tas os. Tso ib leeg pob kiag. Ab xu, koj tau tso koj tus tooj koj ab xu muaj hauv txaj. Koj tau kiag tas. Tus qaib pos tshuav na. Neb os, ob niag li tas tau. Yaj Yuam, cov tsag koob thiab Kuab Laim nej mas. Ab xu, koj txhob tso xov tooj rau lwm, kuv xov tooj twg ne koj khaws los. Rau lwm. Puas tag peb ua hauj lwm nrad kuv cia tsis qab kuv muab cia twg a. Ab xu, muab kom xov tooj koj hu rau ho ab xu. Muab xov tooj koj hu rau me lub ho, me lub xov tooj twg lawm? Thaum twg na, tsis yog thaum ntawd. Ces koj tias yog lawm. Xav ua nws tsis yog tus dab nyiam mas yom. Ua ntuj cas tus luag nyiam mas luag yeej tos rawv. Tsis mas yom. Muab es dab nuj, muab zaub tso rau tes tsuab kiag kom ib lauj kaub kiag. Kuv lub poom npias twg ne? Kuv nco qab kuv poom npias twg a, saud yom. Ab xwm mus nqa me poom npias saud me ab xwm. Nyob ntawd ne. Nyob saum lub rooj saud. Tsis yog tom no. Coj koob pab kuv, niam laus yuav ntaus kuv na. Kab npauj, tsav tom ntej no ua no thiaj tsub siab tsis nrau no yom. Tsav tom ntej no, koj cia li tawm kiag los. Kuv tuav nkaus no koj thiaj tsis nrau kab no. Ib yam tias kuv pais kiag pem yog koj tawm plaws los no kiag mas. Kab npauj, tej kuv cev tes koj tuav koj cov plaub ces koj tsum. Yaj Yuam. Kab npauj. Tsis tsuag kuv diam diam quav mas. Qhov kuv tus niam hluas muaj teeb meem no ces twb vim koj los mas niag ntsej muag siab phem. Tshaj plaws. Niag kab npauj no. Xov sis lus rau di ne. Ua ces luag tej hais tsis tau lus. Ntsej muag ntsuag. Ntsej muag ntsuag. Ntsej muag ntsuag.